meza Prezidente Parlamentu Nasionál, ne'ebé iha parte oin sala plenária, baku fila tanba deputadus CNRT, Fretilin, KHUNTO no PLP hadau malu no dudu malu hodi hadau kadeira Prezidente Parlamentu Nasionál. Situasaun ne'e akontese iha tersa dadeer, tanba tensaun polítika ne'ebé mai kedas husi segunda semana ne'e. Tanba de'it Prezidente Parlamentu la realiza plenária hodi halo aprovasaun ba rekerimentu destituisaun ne'ebé aprezenta husi bankada tolu refere. Tuir observasaun jornalista GMN iha tersa dadeer, mais ou menus tuku 7 oras Timor-Leste, deputadu sira hahú nakonu ona iha resintu Parlamentu Nasionál. Ho aktu deputadu sira ne'ebé halo rahun meza Prezidente nian, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé husu deskulpa ba públiku no husu atu kontinua mantein estabilidade iha rai-laran. Ha'u, em nome Parlamentu Nasionál, hanesan Prezidente Parlamentu, ha'u, aktu sira ne'ebé akontese horisehik no ohin, ha'u hakru'uk ba povu Timor-Leste tomak, lori povu, Parlamentu Nasionál, ha'u husu deskulpa ba povu tomak ba akontesimentu sira ne'e ohin, horisehik akontese no ohin. Hanesan Prezidente, ha'u responsabiliza i ha'u husu deskulpa ba akontesimentu loron rua ne'e. Aleinde ne'e, Prezidente eleitu Aniceto Guterres deklara, kondisaun meza ne'ebé baku fila hanesan problema tékniku, tanba ne'e iha tempu badak nia parte sei orienta atu troka meza refere, hodi nune'e bele kontinua funsiona Parlamentu Nasionál no bele realiza plenária iha semana oin. Maksud ne'e kestaun téknika, ba bele halo. Aban ka bainrua, i ha'u hakarak bainrua ba meza tenke prontu. Maske tensaun polítika iha Parlamentu ne'e sa'e iha parte dadeer, maibé iha parte loraik hafoin votasaun ba prezidente foun, situasaun iha Parlamentu Nasionál hahú hakmatek, tanba deputadu sira ida-idak fila ba nia fatin, maibé Polísia Nasionál Timor-Leste kontinua mantein seguransa iha Parlamentu. Ekipa kobertura, GMN.